tamettant n Meɛṭub Lwennas, ad fell-as yeɛfu Rebbi, d-yeǧǧan ccama meqqret. D amulli wis rebɛa n tmettant-ines. Akka. Meɛna s nsell amzun ur yemmut ara, meɛna tafekka-ines d tidet yemmut, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Fell-as yeɛfu Rebbi. Ihi, nxeddem yiwet n nnuba, ddemma fell-as ass-agi, azal akka ciṭuḥ. U azekka daɣen ad nkemmel aḥric. Am akken d reportage amecṭuḥ, Ihi, ad nsel i uḥric amezwaru? Aḥric amezwaru. Meɛṭub Lwennas, seg wid ur nettwexxir ar deffir, seg widak yettgallan ur ḥennten, seg wasmi d-yenǧer abrid-is, yettawi-t qbala, ɣas tikwal yettemḍerkal akka n wakka, maca tikli-s tezga ɣer zdat. Llan kra yeqqur uqerru-nsen, taɣert ur nesɛi lmeɛna, maca taɣert uqerru n Meɛṭub Lwennas txulef wiyaḍ. Sselt-as-d ɣef wacu yeqqur uqerruy-is. Yella wanda yeqqur uqerruy-iw abrid, d ayen teẓriḍ. Ɣef wayen yeɛnan tamsalt-nneɣ, tamsalt n tmaziɣt, ɣef wayen i ɣ-yeɛnan, je suis têtu, ouais. Atan twalaḍ, yeɛni, mačči d limal ara nerr ɣer ɣur-k, ma ḥaǧa, atan telliḍ amḍiq deg wayeg txeddmeḍ, teẓriḍ les problèmes que tu affrontes, que tu confrontes, mačči d yiwwas, mačči d yumayen, kul ass atan twalaḍ amek. Si tu te laisses faire, après même tḥeqreḍ iman-ik si ar zdat. Alors, à partir du moment bnadem ad yeḥqer iman-is, xas, yeɛni, melluleḍ ar berra, mais ma yeẓriḍ iman-ik, yeɛni, tu n'es pas bien vis-à-vis de toi-même, on n'est pas bien. Tella tuzzma. Ulac acu iweɛren am tuzzma, ad tezzmeḍ iman-ik, ad s-tiniḍ ay ul-iw, a ṛṛay-iw, voilà. Lwennas d amsedrar di laṣel, deg idammen neɣ seg iẓuran. Adrar n lɛezf aydeg yecna deg waṭas n tezlatin. Adrar-nni ideg i d-ilul. Adrar-nni ideg i d-yetturebba am netta am yilmeẓyen n taddart. Ur d-yekkir d igellil, ur d-yekkir d amerkanti. Baba-s d aɣrib am aṭas ibabaten yunagen ɣer lɣerba akken ad d-sɛicen wid n-ǧǧan di tmurt. Meɛṭub Lwennas yekker-d d amdan am netta am yilmeẓyen n taddart. Sselt-as-d. Kkreɣ-d d amdan am nekk, am ilmeẓyen akk n taddart, am imesdurar. Baba yella di lɣerba, kkreɣ-d am akken kkren akk ilmeẓyen n taddart, voilà. Je suis pas issu d'une famille riche, ni pauvre, kkreɣ-d am nekk am medden, c'est tout. Baba-s, asmi yebda inig, Lwennas yella d amecṭuḥ, ur as-d-yecfi ara, ur t-yessin ara mliḥ di temẓi-s. Imi tisin-ines ɣer tmurt, si 6 ar 7 iseggasen i d-yeṭṭli s axxam. Deg udrar-nneɣ, zik, d aɣrum i ibeṭṭun tasa d way turew. Yettuḥettem fell-asen lweqt akken ad inigen, ɣef wayagi Lwennas yenna-d ɣef baba-s. Ur t-ssineɣ ara. Ssneɣ tagi yettas-d akka de temps en temps, yettḥelli-d akka de temps en temps, 6 snin, 7 snin ad d-yas. Lwennas yettqadar baba-s, iḥemmel-it aṭas. D tagi i d ttrebga n tmurt n Leqbayel, u d tagi umi neqqar taqbaylit. Anɛam yerbeḥ, am ibabaten akk nniḍen, baba-s Lwennas yella ḥnin aṭas. Neɣ acu tenniḍ a Lwennas? Ah, le baba, c'est un type exceptionnel. Je m'entends très bien avec lui. Je le respecte beaucoup. Parce que, je m'entends bien avec lui. Ḥnin baba. Ḥnin. Ɣas ulamma di temẓi-s baba-s yella di lɣerba, maca yemma-s tbedd ar ɣur-s, texdem lexla axxam, tessemɣer-it-id. D nettat i d tigejdit-nni fi yecna Sliman Ɛazem. Tallit tella tewɛer fell-as, maca texdem lmeǧhud-is, tṛebba-t-id, telmed-as ayen akk tesselmed tyemmatin i warraw-nsent, texdem ayen umi tezmer. Neɣ ala a Lwennas? Tesselmed-iyi ayen sselmadent tlawin i warraw-nsent. Akka, ça a été difficile, moi, comme temẓi-inu, menɛek baba di Fransa i yella et tout, elle a fait de son mieux. Teɛreḍ ad texdem lmeǧhud-is, yeɛni, kra. Lwennas yettimɣur, tettimɣur yid-s tmusni. Yeṭṭilli ɣer wayen ur yessin, yettaɛraḍ ad d-yemger tamusni anda tella, ɣer win uɣur tella. Yessen yiwen umyaru gar yimyura meqqren i d-teǧǧa tmurt-nneɣ, wagi d Kateb Yasin, agrawli amḥaddi, win yezgan yettnadi ad d-yessekfel ayen ɣban yimdanen d wayen yeɣba zzman. Kateb Yasin, ɣas mačči d aqbayli i yella, ɣas ur yessin ara ad yemmeslay taqbaylit, maca tettazzal deg iẓuran-is. Isemma-yasen i sin yid-sen, am netta am Ferḥat, les maquisards de la chanson. Lwennas ur as-tettunefk ara ad yissin Mulud Mɛemmri, ḥaca ass-nni deg i d-yusa ad t-iṣer di sbiṭar, 10 wussan uqbel ad yaweḍ leɛfu Rebbi. Lwennas yenna. Kateb Yasin, c'était, ad t-yerḥem Rebbi, c'est un grand monsieur, d aḥbib, d aḥbib, ouais, c'est un très bon ami. Quant à Dda Lmulud Mɛemmri, ad t-yerḥem Rebbi, je l'ai connu une seule fois dans ma vie. Il est ruḥ ɣer yeẓri di l'hôpital, juste 10 jours avant ad yemmet. Il est venu me rendre visite, netta d Ben Mohamed. Et ça a été terrible quand j'ai appris qu'il était mort. Ça a été vraiment un coup, surtout que j'étais deg umeṭreḥ i lliɣ di l'hôpital. Ça a été vraiment terrible. Kateb, c'est, je sais pas. Nemyussan kan, neḥma-tt, bḥal ma nɛid. Kateb ihedder mliḥ taqbaylit, mais yettwet, il voulait à tout prix. Meɛna deg idammen i tettazzal deg-s. Voilà, iḥemmel surtout la chanson, il aime bien ma s-tenniḍ, d'ailleurs, c'est lui qui nous a appelés, am nekkni, am Ferḥat, les maquisards de la chanson, c'est netta i ɣ-iqqaren akka. Qqaren leqraya d tafat n ddunit, temmal iberdan, d tasarut i yal d uguren i d-mmugren waṭas n Yizzayriyen i t-yecban. Iyyaw ad s-nsel, ad ɣ-d-issefhem acuɣer. Si bɣiɣ, yeɛni ad ḍefreɣ les études-inu jusqu'à, parce que ma akken qqaren leqraya d tafat n ddunit et tout, malheureusement pour moi, tewweḍ l'arabisation, tkerfeɣ ifadden, yuɣal daxel, ruḥeɣ xedmeɣ, j'ai fait même un stage de mécanique générale. J'étais, balak ma wid ad d-isellen, yeɛni, akka, la radio, ad ẓren belli on était ensemble à Bordj El Bahri. Yuɣal sawlen-iyi-d ar lɛesker. J'ai réfléchi en l'espace d'une journée. Ad qqimeɣ neɣ ad ruḥeɣ. Yuɣal je me suis dit, ad ruḥeɣ. Ruḥeɣ sɛeddaɣ lɛesker. Si zzman aqdim n lqedma, aqbayli d bab n wawal, yettnawal awal, yettaf-d tifrat s wawal, mačči s ccwal. Ttufiq n taddart yebna ɣef wawal, tamedyazt d awal, isefra d awal. Si Yusef Uqasi ɣer Si Muḥ Umḥend d awal i yuzzlen gar leɛrac. Daɣ netta, asmi i d-yennulfa ccna ɣef iḍebsiyen, icennayen-nneɣ fkan azal i wawal uqbel lmuziga. Meɛṭub seg wigad-agi. Tura, lmusiqa, j'essaie de travailler, de m'inspirer parce que ccna-nneɣ, Leqbayel, surtout ɣur-neɣ Leqbayel, c'est le texte qui compte. Parce que mačči d yiwet taluft. La musique, Leqbayel ur ssinen ara mliḥ lmusiqa parce que on n'a pas le temps, tellement il y a des problèmes et tout, les gens ne se penchent pas beaucoup sur la musique, c'est le texte. Mais j'essaie de faire passer aussi une musique, de travailler sur la musique parce que, am akken qqaren s trumit, joindre l'utile à l'agréable, j'essaie de faire de mon mieux.